Sup. Sih, puasa kagak sih lu? Puasa, lalu orang niat. Gua lemes banget ini begini. Lah puasa mah kudu semangat. Entong lemes kayak begitu. Ya, yang namanya orang puasa mah di mana-mana ge lemas. Nggak ada orang puasa seger, nggak ada. Pura-pura itu mah berarti. Nih, ciri-ciri orang puasa, bibir pada kering tuh, pada kering. Napas bau. Nih, kalau lu nggak percaya gua puasa nih, mulut gua nih. Lu puasa apa malas dalam sih? Bubut bangke mulut. Yang namanya perut kosong mah kagak diisiin apa-apa. Itu udah pasti bau napas mah, Min. Lu coba lu pikirin, perut kosong udah pasti bau napas mah. Ah, bau lu mah beda sama orang-orang pada puasa. Sumpah, gua puasa, gua nggak bohong, gua puasa tuh, gua lemas banget tuh. Wah, ini nih bocah lagi pada ngapain nih? Buset, ya gaya-gayaan lo kayak yang puasa bae lo. Woi, Ngap sih lu? Ini bocah ini kayak yang puasa bae nih. Nah, itu lu seger banget lu kayak habis dari warteg kayaknya lu. Kalau gua mah puasa. Entah gua percaya. Nih, lu lihat nih tuh, bibir gua tuh. Apa bibir lu? Tuh udah kayak telak tuh. Nah, iya, itu udah kayak sawah pada kering. Lah, belum Lu ada mah sariawan air, kali ah. Sariawan bukan puasa lu. Nih, dia nih. Orang ngandel banget dia puasa. Lihat apa tampang kayak gini puasa. Lu enak banget lu. Nuduh-nuduh gua orang puasa lu. Gua dari pagi nih, dari subuh gua masih gelap gua nahan lapar sampai wae gini. Sekarang lu bilang gua orang puasa, orang terima banget gua sama lu. Woi. Udah. Lu menang celana rame doang lu. Pada ribut banget ngomong masalah puasa. Ini celana udah kayak orsel. Iya. Udah. Ribut banget lu, gua tengahin nih. Gua punya ide buat ngatasin masalah ini. Setuju nggak lu? Iya lo ya. Nih, dia mah gua paham banget dia bakalan pasti orang puasa nih dia. Lah lu dari mana nilainya? Tadi gua liat rumah dia bawa mie Bukan, gua itu, Min. Itu abang gua. Nah, Gua mah dari pagi dia pergi gua mau puasa. Udah, ikut gua sekarang dulu lo. Gua punya ide. Ide apaan sih? Ya udah ikut aja berdua. Yang ketahuan, yang nggak puasa pasti ketahuan sama gua. Ayo ikut gua. Emang lu bisa? Ya elah udah yo. Iya, ayo. Ah, jadi Jadi. takut gua. Gimana sih ini? Ikut gua ngomong ayo. Jangan ngomong. Ya ayo, gua mau ikut kemana sih? Sini, deket nih. Udah pada gatal lah gue ngalang-ngalang mulu ah. Nah, di sini nih tempatnya enaknya. Nih di sini. Ya, Terus ngapain nih kita? untuk mengetahui siapa yang orang puasa di antara lu berdua, caranya lu berak nih di sini nih. Nanti siapa yang tainya paling gede, dia yang orang puasa. Seperti orang lu. Masalahnya gua pengen berak ini. Ya, takut. Iya, takut lu ya. yang puasa. Takut lu. Ya udah jadi, ayo. Iya, ayo. Udah, kamu takut. Ya. Sat. Ribut mulu lu ah. Tai lu ya. Buset. Tai gede-gede banget ini lu. Baru puasa nggak sih lu berdua? Ya, ayo. Nah, gini nih caranya. Sekarang gue ukur nih. Pokoknya yang paling gede, paling lebar, itu yang orang pada puasa. Ya Boleh, udah, boleh, Pur. boleh. Ya, Iya, bener iya, nggak? benar, Setuju benar, nggak? benar, benar, setuju. Tenang aja, Pak. Setuju, Gue yang nengahin pokoknya. Iya, iya, iya. Saya dulu nih, Yung. Dulu lah, gua saksiin dulu lah. Gua pengen lihat, curang lu kerja sama lu. Lah ya udah, ayo bareng-bareng. Iya, ayo. Makanya kita, makanya gue nengahin kan biar nggak pada ada ribut-ribut lu berdua. Iya, udah ayo. Ya udah. Nih, buat lagi si gepeng. Makan tai, makan tai. Udah. Buset. 10 cm nih. Tuh, lebarnya. 10 cm setengah. Set. Puasa lu. Lah, tar dulu, tai dia lagi gede no. Lah, lu ke sono dulu ukur, main kagak puasa bae Udah lu emang kagak puasa lu, kalau gua mah jelas puasa. Ora, pokoknya itu. Udah. Dicek dulu. Iya, udah. Lah, kan ukurannya sama. Ya. Ya, ayo. Ukur nih. Ukur yang bener lo, ukurnya. Jangan dicurangin gua. Tinggi sama nih 10 cm. Tuh lebarnya. Lebar. Wah. Orang puasa lu. Lah, kan dia yang kagak puasa. Tadi lu bagaimana sih lu? Tadi dia katanya kagak puasa, sekarang gua dibilang kagak puasa. Lu kudu punya prinsip jadi orang dong, ngukur yang benar. Iya, lu yang bagaimana ini? Lah, gua udah capek-capek ngeden. Sebenarnya siapa nih yang nggak puasa? Tenang. Gua ada opsi kedua nih. Ya lu tenang-tenang aja berdua. Ukur lu beda sesenti, cuma beda sesenti nih lebarnya. Gua ada opsi kedua aja, bau gua cium. Ya. Itu tai kalau paling bau itu borong yang baru pada makan tuh. Berarti ini orang puasa tuh, kalau yang paling bau tuh nggak puasa dia. Iya. Ya iya, Yaudah, boleh. coba lu Lah iya cek. ayo. Ayo. Lu tai lu suk. Gua setan, lu makan apa sih? Makan nasi lu, makan tai gua. Gua ya. Sekarang lu tai lu nih, cium. Tuh. Buset. Buset, keras amat ini. Lu makan buah. Lebih bau dari lu nih. Nah, lu yang orang puasa Lah, kan? Dulu namanya tai mah lah. Sama aja baunya. Itu dia tainya bau. Coba lu cium lagi. Nah. Ya. Buset deh. Lu makan apa sih lu? Makan kedebong pisang busuk ya? Buset deh, baunya udah kayak bangke. Tuh, bau banget dia. Entar dulu lu. Itu kan tai gua. Tai lu gua pengen tahu coba. Tai lu gua amuin. Tuh, gua malah bau. Apa lu? Tai lu lagi bergoreng pinggiran comberan. Wih, Bau kan? bau banget. Anjing gua bingung nih. Sekarang gimana keputusan lu gimana ini? Gua ada opsi ketiga nih. Ya, apa coba gua pengen tahu ayo. Dari warna. Biasanya kalau orang habis makan tuh warna tainya tuh ngejreng. Oh, Beda masih warna. baru, Lah iya. Ya. Dulu gua cek dulu nih. Kuat lagi. Ini nih. Nah, kan dia kan yang kagak puasa lu. Entar dulu. Ngejreng banget warna itu. Sabar dulu. Tuh lu lihat no tai dia no, kuningnya nyala. Lu tahu nggak kuning nyala? Kuning kunyit no nyala no, lu lihat coba no. No, lebih parah no. Lu lihat apa? Lu lihat dulu dia. Lu lihat dulu dia. Lu lihat dulu tai dia. Itu lebih kuning tuh, lihat. Orang ngejreng. Warna sih gue lihat sama. Panjang, tinggi, dari bau, dari warna sama. Dah, sekarang begini dah. Berhubung ini ide lo, iya. Ya. Sekarang begini nih. Makan ide lu nih. Ide blow on.